job. You know this poem. So, tá sé cáiliúil as Béarla ar dtús, ach chuir mé féin Gaeilge air agus d'fhoghlaimíomar é agus seo dhaoibh Oíche Nollag nó Cuairt ó Naomh Nioclás. Oíche Nollag a bhí ann agus ar fud an tí ní raibh neach beo ag bogadh, bhí gach ina luí. Crochadh na stocaí cois na tine go beacht is bhíothas ag súil go mbeadh Naomh Nioclás ag teacht. Bhí na páistí go léir teolaí ina leapacha ag samhlú go mbeadh milseáin is torthaí acu. Agus Mama ina ciarsúr is mo chaipín ormsa, bhíomar réitithe do chodladh geimhridh fada. Ach amuigh ar an bhfaiche tosaíodh fothram chomh mór gur léim mé óm leaba as siocair ionadh go leor. Rith mé mar thintreach chuig an bhfuinneog is d'oscail, is bhí taitneamh na gealaí ar an sneachta fíorgheal. Dóbair gur chreid mé a raibh le feiscint amuigh. Bhí 8 réinfhia bídeacha ann agus carr sleamhnáin beag. Bhí an tiománaí chomh beomhar agus glic go raibh fhios cinnte agam gurb eisean Naomh Nic. Níos tapúla ná iolar a tháinig na hainmhithe is chuala mé mar a thug sé orthu a n-ainmneacha. Ar aghaidh libh, a rábaire, a dhamhsóir, a léimneoir is sionnaigh, a chiomoid, a chúpid, a shaighneáin is a thoirnigh. Go barr an phóirse, go barr an chlaí, ar aghaidh libh, ar aghaidh libh go díon an tí. Mar nuair a shéideann an ghaoth agus eitlíonn na duilleoga, gan bac ar a dtaisteal, d'éirigh siad leoga. Ar an díon anois an carr agus é lán de phacáistí le bronnadh ag Naomh Nioclás go fial ar na páistí. I nóiméad amháin chuala mé cosa na réinfhianna agus preabadh is damhsa thuas ar an díon acu. Thóg mé mo cheann isteach is m'iompú a rinne is b'ansin anuas an simléar a tháinig mo dhuine. Bhí sé gléasta go clúmhach ó bhun go barr is bhí sé salach le luaithreach chomh dubh le tar. Bhí mála ar a dhroim a bhí lán agus trom is dealramh an mhangaire a bhí air dar liom. Bhí splanc ina shúile is meidhir ar a ghnúis, srón cosúil le silín aige is ar a ghrua dath róis. Ina bhéal a bhí greannmhar mar chuachóg a bhí píb aige, is bhí a fhéasóg air chomh bán leis an sneachta. Bhí aghaidh leathan ann i lár an dea-tigh, is bolg air a rinne rince mar mhála glóthaí. Bhí sé ramhar is plocach an síofra gealgháireach, agus rinne mé gáire cé gur mhaith liom bheith béasach. Chaoch sé a shúil agus sméid sé a cheann agus bhí lán-fhios agam nach raibh aon bhaol dom ann. Níor labhair sé focal ach chrom ar a jab, is líon sé de stocaí is d'iompaigh de phreab. Lena mhéar taobh a shróine is le sméid a chinn, suas an simléar a d'imigh sé uainn. Léim sé chuig a charr sleamhnáin mar leaid is mar chomhartha dá fhoireann rinne sé fead. Agus chuala mé á rá aige ar a shlí chun imeacht, Nollaig shona daoibh uilig is bliain mhaith le teacht. Go raibh míle maith agat.